Tini kok tisalo Khumulwngni Tipra Employee Federation ni bwkhaktwi joto Tiprasa MLA rokno borom yapharjakha. O borom yapharma pandao thangwi manjakha kebengnai bodolni ojama Animesh Debbarma, Tipra Mothani kasku Bijoy Rangkhol, TTAADC ni CEO Chandra Kumar Jamatia khobwi kubuni MLA rok. Mansano jora lai tongkha kok saimani. Puilano tini je felicitation program ni achukpal, bono puila hambai yapharo. Hambai yapharo chini party ni president Sir BK Rangkholno. Hambai yapharo chini joto elected borom gwnang MLA rokno, MDC, ex MDC, chini Chief Executive Officer, bono Chief Executive Officer ni Chief Enthusiastic Officer khe mwchang nai. Khub enthusiasm tei samung tango. Mwchang CK Jamatia no ang hambai yapharo. Hambai yapharo chini TF ni joto tangphang rokno, TWF ni borom gwnang songno, tei oro juda khlai mwkhang chwngnai songya khoroksa achukjak tongo. Bo sabo, who's this person? Bono kebo Captain Rathore hino, kebo Captain Rathi hino, kebo Captain Ratharjaknai han hino hai. Bo sabo, what is his identity? Ang simang mote Captain Rathi is the National President of Democratic Party of India. DPI ni National President bo. Tangwi Captain agi Indigo flight chalogo bo hai. Tripura o puila Indigo bikhlai phainai je pilot bo wngkha Captain Rathi. Anyway, now I will not talk about Captain Rathi. Ano phaibru sai rohoro besi kok ta sabi. Helicopter bai thangdi, taisa kiphil phaidi. Ang saka, MLA rok somporke kichu kok ma sanai. Norok chwngno felicitation mane tamo borom yapharo somman. Ang norokno khulumgo, norok ani constituency o ano sayawi ani uklogo bo onek borok chubakha. TF norokni obodan tongo chini joto jidi phainairok ebong harinairokni thani bai. Kintu tini oro hall pungyani karon ang taisa sana muchungo. Norok onek leader TF ni tini oro mwkhang nukya. Kwrwi hai oro jane mane Sunil Koloino ang ba no rwkha, borom gwnang president TF. Bo sara bo kwbangma TF ni leader rok tongo, borok bo kwrwi. So, nijera norok jachai khaidi, alochona khaidi. Ar hall pungrina kuno bepar hai se. Asaram barini employee jongna nai rimani khoroksani mwkhang jongno bai. Only one. Jodi kebo tongkhai uklogo ba mai chama jaga ro thang tong rang si ai. I have seen only one face. Second face ang identify khlainai ai. Prottek Bidhan Sabha kendro theke 15 jon jodi norok tongkhai, tini hall bag ai thang amung. No target ridi kaham khai. Bumung sidi 15 jon ni. Tiprasa yongla serkaya mani serkari nani ekmatro lama wngkha one, two, three, 15 jon ni ei borok ma phainai. O borok bisingo ma borok phaiya hwnkhe backup o borok no ma tubnai. Agin target didai. Chwng ma mwchangni. MLA rokni samungno Tiprasa rok tabukbo kwbangma siya tongphai. Bihik bwsai walaimani hor diboro phone khai, "Sir, ani bihik tini ano thapra rwo, nwng bichar ma khainai." Are abo MLA ni kam wngnai apply te. MLA ni specific bini bo dai daitto tongo. Nini kheto al bai thangkha twi lomwi, I don't think that is the job of MLA. Village chairman tong, village chairman khlainai. MLA ni samung tamo? SDM ni kok, SDM bai kok khnajak ya wngwi tongkha local leader rok. SDM no thang sana, this can be MLA's job. DM level o thangwi Ramchandra Ghat ni application kwlai tongkha, DM patta riliya. This is the job of an MLA. Montri rok thani approach khaibo, montri rok kok khnaya, MLA rok logi thang mano, montri ni thang thang mano, secretary ni thang thang mano, mo MLA ni samung mano. Kintu dopha tabukbo MLA no tamni chong saidaman finance minister. Tripura ni MLA rokno rang rwnai hinwi se chongo. Ang MLA tawaisa moto second time. Protek din call mano, tamo khe tamo boi painani rang chubadi. Tarpore bwsajwk kainani rang chubadi. GB naijaknani rang chubadi. Please, norok kormochari rokbo MLA rok finance minister ya, sorkar se manya wng thango. Jodo chini mo MLA rok voter kwmajaknani kiriwi borok kintu chaya nwngya khai phano borokni beton ni rang no phano norokno ba jonogon no rinani chaitok tongkhna. Jonogon ma bujinai. They get only 84,000 salary. Dress sumna nangnai, gari painani bagwi jodi loan nahakhe monthly jodi 20,000 khe sukai, matro bini 60,000 tongnai. 60,000 rangni bisingo bo daily jodi 1,000 khlai, 20 din thok dai pakok kha hwnkhe 20,000 kwma bonai, 40,000 o phainai, bwsa mangnwi tongnai, jodi quarter mai khe bara tongwi ma cholinai, please think about the MLAs also. MLA manwi rang phangya. Abo chwng onek somoi sana muchungya hai te. MLA ni abo saini abo borokno na ang to rang kwrwi ano bahai khe chubanani. Bukhugo chini bo kok phai. Jonogon bujimani bisingtwi se mono half feelings ma tubunai. Who is an MLA? Kuno village chairman ni thani borok thangliya. Kuno MDC ni thani thangliya ang tak sanai. Kuno EM thani thangliya tamo chini MLA. Joto no MLA. Are borok MLA ni oporad wngjaknai hai te. Mo MLA ni tamo tamo khainai. Bidhan Sabha de question swngnai. Na DM bai de malainai. Na buini bwsa kaimani rang simi thumwi tongsinai bobo sanai. Tobe MLA rokni mo birombona kaisa bodol no kateri mano abo wngkha TEF. Norok rang thumwi party ni fund kwbang khai ridi, party ni bisingtwi no abo naijaknani. Hachingo chini MLA Manav Debbarma sao, bo kok bai norokno hambai rinai ang siya. Norokno ekta kok bai no hambai rimano, rang thumani kok bai. Norok rang ma thumnai, ar o biyalo klai tongnai, borok ma. Chwng MLA ni chwng maso 10,000 rimano. Bubagra bo chwngno saka 10% of your salary. Mane 84,000 taka ni 10% mane 8,400 taka party o chwng ma rinai. Abo tangsa sajakya, kintu teibo salary komi phainai. Please MLA rokno rang phang hwnwi ta chongjadi. Kintu MLA bono thana logi rimano, SDM ni thani logi rimano, DM ni thani logi rimano, nini elakani samung chayano Bidhan Sabha o tisawi montri no baidhyo khaimano samung tangnani aro se MLA rok twlangwi norok hai te. Village chairman hai kuno kuno jaga sanai, khun khai phaijak asami rom tuman se kuno MLA swngnai. Je sakhe bang tu phiyok mar nai bono hai te. Bahai ki bojin sakhe tu phiyok nai bai. That's why in gaman botong lai. So, o kok no bo chwng ma pir lainai, je MLA ni limitation tongo. Ar tei kaisa wngkha, leader of opposition. Abono twi kwbangma borok sao LOP tamo, ang koyekdin khub naikhai. Leader of opposition, mane opposition ni je MLA rok ni khoroksa leader to, bono leader of opposition. Mai to post se. Jemon cabinet minister ekta post, ba speaker ekta post, government chief whip ekta post, leader of opposition bo kaisa post, ar mo post state ni cabinet minister ni same rank hai. Aboni bagwi montri rokni double escort, LOP ni bo double escort. Montri ni borabor quarter bono ma rwnai, agi ani ADC o tongphuru khoroksa PS, tabuk ani khoroktham PS wngkha. Agi ADC tongphuru duijon PS o, tabuk charjon wngkha, tangwi montri rokbo tinjon PS mano, charjon PS o mano. Leader of opposition and MLA phelai glak. Naki Doctor Manik Saha no sanai diba je MLA Doctor Manik Saha, you have to address him as Chief Minister Doctor Manik Saha. Omoro kwrwk kwrwk borok no ma saman se, borok proshno khai LOP tamo, baksa khe lubi wngwi da abo LOP se khe, hai rok sa ble, tani LOP se lubi wngwi da abo ma se ni, hai rok musuk na ta hai. Borok chwng ma bujinai, ar tei kaisa kok oro tongo. Jodi chwng chini limitation no bujilaiya na kam khlai tongkhe, tabuk nai tamo oro onek borok hambai rilaikha, mwnwi laikha, yapha tam laikha. Sobche hambai yapharna uchit Takarjola Bidhan Sabha kendro ni borok rok. Takarjola mangno khoroknwi MLA mankha borok hai. Nini Biswajit Koloi bo aro nino Takarjola ni, ar Subudh Debbarma bo Takarjola ni. Ekoi bhabe nini Simna Bidhan Sabha kendro bo Ranjit Debbarma bai Brishaketu Debbarma hai. Kopal kaham ba Takarjola bai Simna Simna hai. Ha? Borokno khibwi kebo kopal kaham kotong ba. Actual double engine MLA khe Simna bai Takarjola borok nai. Double engine MLA khe. Ebong a elaka jothesto unnoti wngnai. Jothesto proshno khaini chini jotto MLA rokno tiyar tongo hai se. Kormochari rok thani ang kaisa tei kaisa kok tongnai. Amchaini joto sob somosya Bidhan Sabha o tisanani moto a proshno rokno norok jani jani MLA ni thani eba MLA kwrwi jagani borok rok Tipra Mothani MLA ni thani yapharwi rijak. Chwng tisanai ebong Bidhan Sabha o chwng sorkarno chap srishti khainai. Kwbang kok ang sani asa khaio, tinini pore MLA tamo borok rang thangya, MLA no elakani samung tangrwnani bagwi se joto chaitok baino aswk kok sawi jotono toisa paikhlai hambai yapharwi ang kok oro mwthak sino. TF and Tipra Motha long live.